Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbirok winumangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagrik-nak ket jak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ken text ko kankwana. Ha? Umor ti motor tayo kaya. Isu siguro na jay. Ay, nakaraing pa gayam tinapintas nga asawa. Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko, anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayo na laglagi pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangunan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, diyak matan sumrak e opisina indon bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahom ko nam Edson? Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbagam nga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masapol da ka nang amin ti ag-layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan basit ti agsangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag-high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kag nanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken laang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka ang makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Makarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka nga di bakit? Itay ka ba ya? Balikid. Diyak na rod makaturong. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabahom. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirokam. Huwag nga rin bakit?
Kasano, kadagiti ngamin fresh graduate, ti birbirukan da. Sa nakas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapudno na, jakon amo teramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo No siyak lang ang tagtrabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungan ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga minamasapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Ala, hustonan. Pasensya ka na kay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas na tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, ang mga nuadamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pailang anakastre kadagiti inaplayam. sapay ko mga rotakas na mama. Oh, Antoy, imbaglaang nga inayon yo'y tigastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tadpay laang iti pang grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam. Agyaman ak mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak na ito mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo. Di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Hmm? Ang mga no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring itati hotel pagtrab-trabaho. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Angam apay. Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti daytoy agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakkan ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam kat ipalawag mo kan kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag mata di ta nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryan ta ita. Ay kat, wala pare.
Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nakarkaro ang makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na yung ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ah? Ay, podno na ita, pare Archie. Agam, okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Agingay ta. Kaslojak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan dahi ta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damot amom amabalin na master kan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agun daway, narigaton ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana bale. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kursunada kan kuha na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kanto lang. Wen Nancy, katagyaman na ka. No saan agapukan ka, jak makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangamin no adabukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnama lang iti itad ti asawam? Pudno unay dayta, Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wen kat ulitak manan ti agyaman kan ka, Nancy. Agyamanak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyamanak manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung Cherry, Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kursunadam ka di? Oh. Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka akabutan? Nawatam! Kalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Apay, gapo ka di tada kotsena. Gapo ka di tada posisyon iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbeng ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry.
Siguradum lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasta, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasta, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ti aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sulungbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae ngayong kalaysam tapno pagpanunutan nak iti kasta, ha? Sumungbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pa'y laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka dit yar aramidam ha, Edson? imay kayo ka din tapnog inspection, mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito unang tibalay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adapay maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas maysa nga ama ti pagtaengan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaeng ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino aklas iti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat at hapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidam, Edson. Umay kan aggidantan amangan. Oh, nagunagmat daytan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensya ka man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lang mapampanunot kon. Ngimamukmat at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat asi ka timang manggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lang na. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya.
Amom ka di amaragrag sa kanak. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilyata. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di ibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang ngarod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo anaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti maysa a lalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawa ket rumbeng nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat a naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging gaita house husband latta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan metdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalaka ti agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket ar-aramidem a nasayaat ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan a naragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging gaita, ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanen iti pamilya.
Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apay si kapay tinakapasamakan tigas to'y. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawin. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang ka ni manong niyo. Sige, mami. Agawaan nyo, ah. Ang mga nipig sana titudo. Juan, ala, umuna kayo. Umay kan, Chloe. Wan manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kamin tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nakitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, kan mamatiak nga agbalin ka anaragsak. Itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo Agdardara man ang tiagong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mangalak iti panyo. Mami. Oh, adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo at mami. Wan nga, Rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy, mangalak iti yelo. Wan mami. Mami. At tatari tisbok itay. Kasla. Makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagyem? Maululaw ka di? Uno anya? Awan matkid di, mami. Iso na lang ita. Kasla. Agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka di daytoyan na mapaspasama ka na iti anak ko. Mabit lang, tawagak ti amayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta tirik nam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagita na sakit kan limitam iti bagim. Mami, Adaak lang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. thank you, mami. Oray dadakil kami. Adda kayo lang tama aywan kata kami. Siyempre, aging ga si bibihagak. Adaak lang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumat, tilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbag man ta nakaumay ka, Lauro. Wen, kagapkapok lang yung opisina. Apa, anyatin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayong ni kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kada kuwada, Vanji. No, siyak. Awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta, Lauro.
Dexter, Chloe, Daddy, Daddy, amok nga doon tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? Ijay kanto, Mami. Mapan ko lang kitain dagiti babarkadak. Ay na, masansan matentirurwar mo. Saan ka kumanamapan, Ijay? Ang mga no dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan ron ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak mo. Dexter, anak. Concern matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tadda sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, Mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadi yo kumamot ipaidam da ita kanyak. Dexter, anak. Di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutak lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak ka po iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, Mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanuak ang masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, Mami. Desisyon ko na ito. Iso pang aasiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, Mami. adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikas to'y asakit dito'y pagilian tayo. Dahil to'y asakit, kat makuna a genetic. Wan no matawtawin. Dahil to'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Itikas na kat matulungan dagiti anak yo. Sige, dok. Uray anya pa'y a klase ti therapy dayta. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay deta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagitan nakta. Di mon panunod na ti kwarta. Siya kung di makamuy ti deta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Tapno aging pagdagitan anak may. Kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato yun, inyalaan kay tikapem. Agyaman ak, Lauro. May bagam kasing karagitan anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, ngam, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo takin kayat amaldan day tigas ta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringongo ni Chloe. Ni Mat Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina.
Naut-ut ka no tintero abagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Banji, Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumukno sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. di mo panunutan dayta. Kan maysa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwada? Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbaling ka na sa yahat kadakwada. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si diranda iti sakit alaklak aman da ita. Api ngagsangsangit kayo, Mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ti Riknam? Anda ka din nasakit kan ka? Awan mat, Mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, Mami. Patib ka lang kumati pa kinakam mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkab sa titikas na kasasaan niyo. Wala. Nga makikita kayo akasta. Kasla mapukpukawan akmat itikirat ti pakinakam. Mami, tiyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Anya di kaya't yung asawa, Mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y dahito sakit, Mami. Basta, bakayo kayang dating pasol. Baka naldan kami ti kastuya sakit. Dexter, Mami, Dexter. Saan mo kumasidarin, Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matinggamin. Kasi kapay lang tinagbalin ngay nami. Saan kuman na si ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat itikas toy? Manong Dexter. Diyak nagayatan amadaan iti sakit a hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaag. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anayanak. Di ka kumamat ang sawi iti kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Inpatag kayo iti nalablabas pa ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasano kasakit, di makita kayo iti kasta kasasaan. Huston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, jakit ti may tulan iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dungag kayo lang kanyag. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami, Oh, apay adi ka pala bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? nagsakit tintiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisaka ko. Tumang, siko. Ang lalabasit namanan.
Kita niyo, inbalutili ita iti bagig. Diyos ko! Nagdaringungo akmat lang itay, mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunas kan nga isubli na kay ospital. Arabidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Iti kasta. Ada pamigsam. Mami, sorry. Pakawaninda, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawaninda, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami, Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na maakayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agbaliwan ti kasta at tratok kada kayo. mami, agyaman lang iti amin nga anos, kan sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Ang mga nabayag kami na si Moko, kini Chloe. Kapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, nay, mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang, sa bali tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod. Iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makadimila, mang namnamaak adumtang tumatlaang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwana dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman na klaunay ha. Awan anyaman na manang. Husto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak nga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsakan ak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Kan may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, Mm-hmm. ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inami. Pudno na tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ak unay ka na kayo anak ko ha.
Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadda anak iti anak, akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid. Daytoy asakit kat adaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang kansiko, kanda dumapay asintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangyornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamatiyo kenkwana. Saan alaped ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo kenkwana. Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaeng iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.